Muy buenas a todos, somos Ultimatum FIFA y os vamos a presentar un vídeo cómo robar un avión en Grand Theft Auto 5. Hola, buenas a todos. Bueno, pues aquí estamos con nuestro bonito taxi, azul y amarillo, azul. Ahí vemos a la guardia, ¿qué tal estamos? Pasamos la valla a toda marcha, vamos a buscar un lindo avión, como ese ahí de delante, es bonito, Ahí, vamos a pararnos. Poco a poco, ojo. Nos persigue la gente. ¡Corre! Abrimos esto. Por favor, esto no lo hagáis en casa. Ahí estamos. Acelerando para atrás, ojo. Acaba de aterrizar un avión. Ahí vemos el avión de color negro. Guapo. Bonito avión. Vamos ahí, a punto de despegar hacia arriba. Ahí estamos, sube. Dios, qué bien, qué bueno, Dios. Ahí estamos, sacamos del aterrizaje y avanzando. Ese puente es muy bonito, bueno, es el puente que sale en casi todas las películas ahí, con las cuerdas y eso, muy típico de las películas americanas. Bueno, básicamente porque este juego está ambientado dicen en Beverly Hills o en Hollywood. Oh, mira, acabamos de hacer una misión secundaria que es pasar por debajo de los puentes volando con un avión o helicóptero. Bueno, y aquí os dejamos con la vista de Grand Theft Auto 5 desde el cielo. Bueno, sí, de breves, que de poco, vamos a intentar aterrizar. Ahí vemos lo que os están comentando de qué está inventado este juego, esta ciudad. Y no nos ven que podría ser una copia de Hollywood. Ahí vemos la pista de aterrizaje desde lejos. Pues, no tan lejos. Vamos a dejar ahora mismo. Oh, qué bien, cuidado. Bien ahí, cuidado. Poco a poco, bien. Qué bueno. Perfecto. ¿Qué hace? Dios. Y ahí vemos un avión idéntico al nuestro. Curioso. Bueno, si os ha gustado este vídeo, dadle like y nos despedimos. Hasta la próxima. ¡Adiós!